Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kastaunay ti dandanag dadayana idi makita da ni Lindon asimmang bay iti balayda. Kampay idi. Nagkid daw iti pamakawan ni Lindon. Tapno may yasidagman ng tirik na ti balasang kankwana. Ngem saan nga inaklon ni Diana ti panagkid daw iti pamakawan ni Lindon. Iti daytamot lagun daway. Malaglagip matlatan nila kay Ignas ti anak na ani Alona. Nakunamot ni Ruben apapigsaen ti lakay ti pakinakam na. Iti sabali abangir, dagos asim maruno ni Bakit Dolores kada Lindon ken Brando iti maysa apagiinuman. Ket adda manen sabali apang panggepen nga aramiden. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Sigurado ka anapan ka iti ayan ti amigam, mama? Waniha, apay akasta ti panagsaludsod mo. Pagduaduan na kading at damadingay naramid ko. Pasensya kan, mama. Mas daawak ngamin. Gapo tarimwar ka adagos idi pimanawan ni Lindon diti balay. Impagarup ko no sinurot mo dayjay nga awanan bayin. Kunakon kat apagduaduan na. Apay kumasurotak ni Lindon. Sana dadahal ti ulok. Tapno aramidak dayta. Mama. Mamati ka kanyak iha. Sanak nga gululbod. Gaputasan ko nga aramid dayta. Iti balay ti amigak. Tinapanak. Iti kalman. Diyak pala maiwak si tinakaro adanag ko, senyorita. Agkabakaba pala ti barukong ko. Gapo iti pa nakakita ka ni Lindon. Agpapada tayo iti marikrik na, Manang Celia. Saan tayo anatalgad iti daytoy a lugar? Senyorita. Uray nagkid daw iti pamakawan ni Lindon. Saan naklatang nga agtalak? Saan abasta mapunas ti inaramid na idi kada tayo iti mansyon, senyorita? Ni ka di man ang Lindon ti pagsarsaritaan nyo, Diana. Celia. Mama. Celia, panawan na kami pa'y kini Diana. Sige, Doña Dolores. Diana, iha. Anya nga tano ikamon iti gundaway ni Lindon. Pakawano mo, tapno malpasan ti amin. Inulit mo mananday ta nga imbaga, mama. Isu nga ulitak matisungbat ko. Narigat apakawanan ti tao, adakkel tinagbasulan na kanyak. Anya? Isu apang nga asim, mama. Di mon ipilit apakawanak ni Lindon. Alipod nagsanay ka. Adun tinasursurom Lindon. Di mo liplipatan, dagiti na isurukan ka. Weninong, kanayon ko alaglagi pandagi jay. Ada nagbaliwan ti langa kan postoram. Langamon ti maingil aman nakigubat. Talaga, Ninong? Wan, bimisked pa yan ti magim. Panagkunak, nakasagana ka na makisango kan nila kay Ignas, kan iti dayjay aroben. Weninong, agagatilen dagiti dakulap ko amang parmak kadagi jay atat tao. Hanggang magandad ka Lindon. Laglagi pa yan. Amay-may salaang tibiyag. Sa dino ti papanan nyo, Diana. Nakapulis kayo mata amin. Mapan kami ijay simbaan kadaan ti ansing, mama. Sumurot kayo? Simbaan ko na. Wen, mama. Urayan mimoten ijay da Ruben kan Tata Ignas. Ay, ko. Da kayo laungan ti mapan ijay simbaan. Agbati ako dito'y balay. Sige, mama. Urayan dak nga minan daan ti ansing kan Manang Celia. Sigurado kay ti daytang ibagbagam, Doña Dolores? Juan Lindon, itay payapin manaw da dito'y balay. Patyak anakagtang daitan ijay simbaan. Agyaman ak iti daytang impakaamom. Dayta ti kayat ko ken ka.
Ibaga maamin na pag ni Diana tapno amok. Basta tong palamat ti karim kanya. Datala ang timakam mo, iti palimad may papan iti day di Roberto. Di kagdanag, Doña Dolores. Aging gatungtong palam amin nga ibagag, agtalinaid met ti palimad mo. Linton, kasapulag ti kwarta. Amumatan, jak makaid na no awan ti may kamakakwarta. Sana parikod dayta, ipaay ko tikid-kid dawam, apaman nga agkita ta. Sige nga Rodan, bye. Mapanak mat ijay simbaan nga imbaga ni Doña Dolores. Sigun pa'y kankwan, agsarak dadayana kan Ruben ijay simbaan. Daytuyan ti gundaway ko, tapno masubok ko ti kabalak. Anya nga ron taramidag, bas. Agistambay kalaing Brando. Agpaliw kay ti aglawlaw ti simbahan. Siya ko na mismo ti umasidag kadadayana ken Ruben. Sikat ay matungbal, bas. Ita ti damo apa nagkita mi manen iti dayjay a Ruben. No agaramid iti saan anasayaat. Patayak a mismo iti sango ni Diana. Bas. Iparpartak mo pa iti agpataray. Magagaran ako iti panagsango mi kini Ruben. Ruben, Tata Ignas, pasensya kayon. Naladaw kami ang nakasangpot dito simbahan. Awanan niya man ang Diana. Nabit kami pa asinmangpat ka ni Tata Ignas. Pudno day ta, Diana. Saan kami matanatuokan nga naguray? Ignas, datataga ba iti unag ti simbaan? Ha? May mayat siguro no datayo atallo ti agaabay iti unag ti simbaan, Tata Ignas. Mababay nakpaikit din kada kayo. Celia, ansing. Ala, sumrak tayo ni dyan simbahan, Ruben. Umay kayon. Nakita ko na simrak dadayana ken Ruben iti simbaan. Masaksakitanak iti nakitak, Brando. Boss Lindon. Oh, abay akas lamadandanagan ka? Adda ka di parikot? Dua talayang nga dito eh. Awanting kuyog tabuyot tayo. Mga nod na mapasama karangit. Adda dito'y dala kay Ignas ken Ruben, boss. Relax, Brando. Planadon ti amin. Patsak nga awan ti mapasamak ariribok ita dito simbaan. Boss. Urayak lang nga makarwarda iti simbaan. Kalpasan na. Asit gakmeten ida. No agkita dalindon kan Ruben, sigurado ngagpinatay da. At dasimkan iti isip ko. Wan, mayat da ito'y anapanunot ko. Nukas pangarigan tamapatay ni Ruben day siya Lindon. Saan ton amay baga ni Lindon ti palimad ko. Asyak tinang sabidong iti day di Roberto. Patayan ko mga rod ni Ruben day jay Alindon tapno mapog satan ti palimad ko. Awan tumatan ti pagbot-bot nga. Ang kasanoon, no ni Ruben ti mapatay ni Linton. Nagrigatan ayat ag panunot. May mayat lakuman amatay dadwa. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ruben, kumusta ang tarik na? Nalagaan ang tirik na nagkararag, Diana. Napunas ang namin pinsan na itidagan sa niti barokong ko. Kasta akmat, Ruben. Karaman ka kadagiti kararag ko. Sapay la ko mata maurnusan ti amin aparikot. Kat awanan ti dumtang pa'y ariribok. Diana,
Kaya't kumatan ang maurnos ti amin. Awan ko man ti dumtang ariribok iti biyagta, Ruben. Sa dino tinapanan da Tata Ignas. Jak man tani din nakita dito'y sangot ti simbahan. Wen ngagpaiso. Nalabit nga inawis da ni Auntie Ansing ang nagpagnapag na iti aglawlaw ti simbaan. Kumay ka. Agtugaw tayo ti Dayja banda. Sige, Ruben. Urayan tamatan ida ija. Diana? Lindon. Ayop ka, Lindon! Di mo asit gan ni Diana! Oops! Nagparta ka matan na nangasot iti paltog mo, Ruben. Patayan ka! Ruben, sana nga imay dito tapno mang riribok. Ibaba mo ti paltog mo. Kitaan da kan dagiti tattao. Ruben, Lindon. Saan kayo kumangagaramid iti riribok dito sangwan at ti simbaan? Pangaasiyo! Kas makita met, Diana? Ni Ruben ti agresibo amang paltog kanyak. Ruben, di mon ipaturong ti paltog mo kan ni Lindon. Nagadudag iti tao ang makakitkita kan ka dito'y simbaan. Delikado. May sala kalbit ni Robin ti Gatillo ti paltog na. Sigurado ang malusok ti banga-banga ni Boss Lindon. Ay, at saga anak, taamangan no at darangit ang mapasamak dito'y sentro. Ay, nagturid nga imasidag ni Boss Lindon. Dala kay Ignas ti umasidag iti ayan da Boss Lindon. Anya day tuyan na marikliknak. Nagpigsa ti panagtibayo ti parokong ko. Nukas pangarigan ta da mapasamak arangat. Dihado kami kan ni Boss Lindon. Ni Lindon ti kasarsarita da Ruben kan Diana. Oh, ti awanan bain. Kaya't ko apatayin day ta ataw. Tata pangasin, di ka umasasidag kadakwada. Bayam ada Ruben kan Senyorita Diana ti makisarita kan ni Lindon. Ay, Ignas, agkalma ka kumalaeng. Di ka pa iluyos iti marikriknam. Adda tayo dito'y sentro. Amang ano ti mairaman nga inosente no aglalaban kayo. Saan nga agkalma ti Riknak? Aging ga makitkitak day ta atao. Ayop day ta Lindon. Laglagi pa, Ruben. Saan ka makaramid iti dakes kanya? Gaputado ti makakitkita ken ka dito'y sango ti simbaan. Ayop ka, Lindon! Patcheck nga dapakay na igam iti pan nakatay day ti alaw na. Ops! Tanangam ti panagsaritam, Ruben. Awan pamanagnek mo asyak ti makagapo iti pan nakatay na. Anya? Please, pumanaw kan, Lindon. Saan kan amang riribok? Diana, imbagak matenken ka sa anak ngagparnway iti riribok. Nasaya ti panggap ko nga imasidag kada kayo. Anya? Ruben, nuan yaman ti santa anak kinaawatan, lipatin ta kuman. Kaya't ko ti makipagayam ken ka? Saan ta kuman nga kabusor? Jak kayat ti makipagayam iti adipan ni Satanas. Kunak no addan rangit ang mapasamak, boss. Nakitak ti reaksyon itay ni Robin ang makisarsaritakin ka. Kamaudyanan na. Nakapagsarita kami matlaangan kini Ruben. Kampay idi, nasing petak ang makisarsarita ken kuana. Ngem iti kaunggak. Sumsumgad ti apoy iti barukon ko. Boss, nakapanaw dan dito simbaan. Anya ti planom itang aramidan. Kas iti muna nga inaramid ko. Ituloy ko ti agpamarang anasing pet kini Diana. Anya? Nay matangamet ani Ruben ti agresibo itay amang patay kanyak. Nagpartak anang asot iti paltog na. Ngem boss, delikado da nga inaramid na. Amok. Ngem saan ka nagbuteng. Gaputa amok adi na lama iputok. Gaputa nagado ti tao ang makaimatang iti aramidan na. Boss Lindon. Ala, pagandara mo ti kotse. Kat pumanaw tametten dito'y alugar. Apay akas na tilangayo asimang pati ito'y balay, Diana. Anya tinapasamak, iha. Mama, saan mi aninamnama ti panagparang ni Lindon kada kami iti simbaan? Anya?
Ti pagsid awak. Kasano nga amo ni Lindon ti kadami ijay. Kunak nagpinatay da itayan kan ni Ruben iti sangwanan ti simbaan. Oh, Diyos ko, nakabutbutang day tapagtang. Imbaglakit din ta sana kasimburot ka na kayo. Ay, matayak lakit di tinervyos. Naglaban da Ruben kan Lindon. Nagpuskol at talaga ti panagrupro pa day dya Lindon. Amo na lang arudan akaayan ayat ko ni Ruben. Ngamno apay nga ipilit na payla ti bagi na kanyak. No saan dak alinapdan itay dasilya kan ansing. Amangan no napatay kunday di Alindon. Jackpot yan nga awan pa kainaigan iti pan nakatay day di Alona. Imbaga nang awan kano pa kainaigan na. Anya. Nagbidutak la kano iti panang ipapan. Kayat pa yun ni Lindon ti makipagayang kanyak. Anya. Lipatan mi kanon amamimpinsan ti anyaman asaan mi anak kinaawatan. Anya ti kayat naasawan. Nalabit amang limlimo laang ni Lindon, Ruben. Kaya't natayo laang nga alilawan. Anya. Ruben, masapul ti panagridam. Sabali ti agparparik na kanyak. Epektibo ti insuro kanyak ni Ninong, Brando. Nasken amang limlimuak. Pagay ayamak dagiti awanan pain. Boss Lindon, Saan la day ti mapasamak, Brando? Santo na siyak ti kagura ni Diana, no diket dayjay ton a Ruben. ha? Kasano ang mapasamak day ta, boss? Magitam, di mo pa yan masirok no anya ti kayat ko asawain? Apay, Brando. Nakapoy ka na mangawat kadagiti bagbagak? Talaga ajak maawatan, boss. Maawatam to. Inton mapasamakan ti ibagbagak. Honor type chip, tilugan da Ruben kanignas. Oh, mangkita ak iti mabalin ko apang ikabilan iti droga iti mismo nga unag tilugan. Basit matlakit di da ito'y apakite. Amukon, iti da ita apaset ti pangikabilag. Saan da basta makita, gaputa mailamang. Awan ti sabali ang makakita iti aramida. Gaputa at dada amin iti likudan ti balay. Kalpasan da ito'y aramida. Itimbrekto kadag iti otoridad. Ay, piman pa nga ignas. Gaputa may raman iti da ito'y aramida. Agbaligi nga ta ni Doña Dolores, iti panggap ng aramidan. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.